أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga pagari ami, na giya ini manga sompat o miyangaoona a pepegosayin tano, di tano panamaran a kasaboti ron o manga pagari tano. Imanto manga pagari a, na aya miyapikir tano a pegosayin tano, alang tano sii sa giyangkaya oras tano imanto, na giyangkaya makapantag sii ko kasiyapa ko aya maana niyan na dila. Giyangkaya dila, manga oripn o Allah, na opama ka pekaibarat tano na giyangkaya dila na miyakaibarat aya sa aya maana niyan na kasangkapan. Sadn sa taw a bokaan iyan sa kakang so dila iyan, na pekaibarat sekaniyan sa basura, odi na saplid. Sadn sa antonaa ini ba na masokat iyan na ipsaplid on, sadn sa masokat iyan a marata na ipsaplid on o dila iyan a giyangkoto a marata a miyasokat iyan. Giyanan i kinanglan a kasiyapa tano sii sa giyangkaya manga dila tano. Miyakowa a basa a giyangkaya dila na bnar ko da a tolan on na pakaropet sa tolan. Giyanan i rarad a giyangkaya aya maana niyan na dila. So Allahu Ta'ala na iniropa iyan, iniropa niyan a giyangkoto a manga taw a siran i manga oripn o Allah. Sa aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo a, "Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna alal ardi hawna, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." So manga oripn o Allah, manga oripn o Allah a masalinggagaw na siran, so igira a plalakaw siran sii ko lopa na kipangangalimbabaan siran. "Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Ago ini igira a inimbitiyarai siran o manga taw a manga lalong, na aya iran tharoon na giyangkoto aya maana niyan na kalilintad. Aya maana na kna ba siran di makipowala. Na giyanan so manga oripn o Allah. Manga oripn o Allah a masalinggagaw a sisiyapn iran a giyangkoto a katharo iran. Na lagid a giyangkaya dila tano, manga oripn o Allah, a sadn sa taw a aya maana niyan na pakandaklan iyan a giyangkoto a kambrak, na mindakl a giyangkoto a karibatan iyan. Aya katharo o manga, o ongangan ko manga Arab na tig iran mambo a, "Man kathura laghatuhu kathura ghalatuhu." Sadn sa taw a aya maana niyan na ndakl, sadn sa taw a ndakl a giyangkoto a kambrak, ndakl on a giyangkoto a kambrak, pakandakln iyan so kambrak, na mindakl a giyangkoto aya maana niyan na karibatan iyan. Na giyanan, igira man ari manga pagari a mindakl a giyangkoto a di ngka katharo, ka da dn a parpi a modol ka sa di ngka katharo. Na aya maana niyan na di ndakl mambo a giyangkoto a karibatan ka. Di ngka kitokaw na di ka di makatharo sa karibatan. Igira a miyakaolad so katharo ko di ka mbibitiyarai, na pkhaolog sa kapamaganta, na pkhaolog sa kasoroyan, na pkhaolog sa aya maana niyan na marata a basa. Na giyanan i onga niyan manga pagari a. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan mambo a, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Sadn sa taw a paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori, na tharo skaniyan sa mapiya. Na o di niyan khagaga a kapakatharo iyan sa mapiya, na aya maana niyan na raranak skaniyan. Imanto na mindakl a giyangkaya madagal i modol a mapasang i kapakipowala. A taman sa ulama na di ron makipowala. Na giyangkanan a manga taw na pkalpasn tano anan, ka da a bali a giyangkanan a manga lalag iran, odi na giyangkanan a katharo iran. Na amay ka ba tano siran pn sambongan, na aya bontal iyan, aya maana niyan na lagid o kiyatagoan tano sa arga a giyangkoto a katharo iran. Na ino ka pn a kipkhasii o taw ka skaniyan i tampar sa kababaan. Na bokaan tano dn anan, sa aya maana niyan na di tano siran pangilabotn. Miyatharo o manga ulama tano sa Ranaw, siyaki ini a Doktor Motilan a tig iyan mambo a miyatay a katharo i da a smbag iyan. Aya maana oto Na giyangkoto a di iterotero na bo ka ingka den oto, di ngka den oto petekora giyangkoto a katero iyan ka miyatay. Ogaid na poon a kasembaga, na aya maana niyan na miyaoyag a giyangkoto a katero iyan. Na ino ngka pen sembaga, ka aya maana niyan na mala reka i kipantag a giyangkoto a katero iyan. Na amay ka di ngka sembagen, na miyada oto ka petay, na miyabaloy pen a giyangkoto a katero iyan a da a kipantag iyan. Na giyanan i kinanglan a kasiyapa tano sii sa giyangkaya manga dila tano, sii ko aya maana niyan na manga katero a manga reresik. Ka oman den i milapiyat ka a katero na aden a malaikat a pepakasoratan on o Allahu Ta'ala. Pitero o Allahu Ta'ala, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Da a milapiyat iyan a katero, inonta na aden a matatago on a malaikat a aya maana niyan na pakatotonggoon on. Aden a malaikat a pakatotonggoon on. Na giyanan i oman i di tano matero sa giyangkaya katatago tano sangkai doniya, na aya pipikiran tano na aden a malaikat a pepakasoratan on o Allahu Ta'ala. Giyanan i sabap a kinanglan a giyangkaya kasiyapa tano sii sa giyangkaya dila tano, sii ko aya maana niyan na manga katero. Aya importante rektano na aya lalayon a di tano matero, na giyangkoto a manga pipiya lagid o zikr, na kabatiya sa Qur'an, aw giyangkoto aya maana niyan na manga pipiya a katero a kekowaan sagona o madakel a taw. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.